Wadzuka Yesu kundichitila chifundo, nthawi yondikondera yakwana. Wadzuka Yesu kundichitila chifundo, nthawi yondikondera yakwana. Mwazi wa Yesu kundichitila chifundo, nthawi yondikondera yakwana. Wadzuka Yesu pondichitila chifundo, nthawi yondikondera yakwana. Yakwana nthawi, yakwana nthawi, yakwana nthawi yokonderedwa. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu believer, lero pa 10 April 2023 subtopic Mzimu wasuzumira. Musaiwala na Mulungu tili munyengo eja ya Easter, Good Friday, imene tikukumbukira masauso, mazunzo amene Kristu adakumana nawo. Believer, tupembedza Yesu amene wauka kwa akufa. Nkukumbukiraku taona ife mazunzo, taona ife zimene adakumana nadzo, taona zimene zidachitika pa mtanda. Lero mwapadera believer tupenya kuti adauka. Tupembedza mwini moyo. Believer sanditsutse, Yesu uyu simungafananise ndi chilichonse. Dziko lonse lapansi believer yagwedezeka, gwede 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 gwede. Wina wake adaimba choncho, gwede gwede gwede, wagwedeza Yesu, gwede gwede gwede, wagwedeza Yesu. Inu dziko lonse wagwedeza Yesu, wo dziko lonse. Ndikhulupirireni mwana Mulungu. Olo ku America kuli gwede gwede gwede, UK bwa gwede gwede gwede, Africa gwede gwede gwede, wagwedeza Yesu. Inu pansi ponse wagwedeza Yesu. Believer, kuyambira sabata yatha Monday, Easter linamba kalekale, Monday, Tuesday, Wednesday, dziko gwede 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 gwede, kudzafika Friday. Believer, nachitika chisomo ine nali kuchikwawa Friday cha mamawa, ndili kuno kunsanje kuona galimoto ikupita kunsanje, ina ikulola cha mchikwawamu, ina ikupita cha Blantyre, ina ikupita kudali gwede gwede gwede, dziko lonse kugwedezeka. Kuyang'ana anthu amene akuyenda pansi, nkhuni zawo pamutu, maufa awo pamutu. Believer, ntafika pa Ngabu pali misewu yokwanira inayi. Nditayima kuona ena kuchokera kumwera akupita kumpoto, ena kuchokera kumpoto akupita kumwera, ena kuchokera kumadzulo akupita kumamawa, ena kuchokera kumamawa akupita kumadzulo. Gwede gwede gwede, agwedeza Yesu. Believer, kuyang'ana Blantyre akupita kuzomba, akuzomba akupita kumangochi, akumangochi akupita Blantyre, Palombe ipita Mulanje, Mulanje ipita Lilongwe. Gwede gwede gwede. Believer, kugwedeza dziko lonse. Mzuzu kubala mulilongwe, pamene Lilongwe ipita ku Mzuzu, achipembedzo icho, achipembedzo icho, achipembedzo icho, achipembedzo icho, gwede gwede gwede. Ndili ndi funso, unali kuti believer? Ndikukamba ndinu, mudali kuti? Ena ndikuyenda komwe sanapite mundipeza, tili modzi mu uzimu, muli limodzi mu uzimu ninda. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Gwedezeka dziko. Ndinakonso kutsimikizika mtima, South Africa sena gwedezeka.
Gwedezeka, Kensington kupita mbaliyo, Pretoria kupita mbaliyo, Durban, Cape Town bwa, kunaizinoku, gwede, kumpumalanga bwa, Joburg bwa, gwedera kwanse gwedera, a Joburg mbali ya kupita Krugerstop, choka Krugerstop ya kupita chani, akupita ku Kensington, gwedera dziko, gwede, kuta gwede akulandibeka kupita kuchani, ku Danuni, ati kumene ngori mkuke bitaoni. Hallelujah. Birifa tukupembedza wa moyo ngati simuda joke mwina ena chifuka cha marenda koma ndinako kutsimikizika mtima ena mudali mmudzi mwanu kukumbukira za kuwomboledwa, kukumbukira za masautso tidagudwa bwanji ife. Hallelujah. Birifa Yesu wauka. Yesu amene wauka. Ndi chapter number 20 musaiwale tikufukula, tikusanthula buku lija la Yohane. Ndeti daima kaye kuisia chapter 9 ndikudzathamanga tikambirane kaye za mazunzowa. Kodi tidagulidwa bwanji, tidawomboledwa bwanji. Lero mundilole chapter 20 tichifukule. Nde mu chapter 20 mutu umene Mulungu atipatsa Birifa pakuoneka mzimu wosuzumira. Sabata yatha tinasiyana pano timanena kuti zochitika pa mtanda. Birifa usaiwale ife tidaona kuti mkangano udayamba pa mtanda chifukwa chakuti mfumu idalemba kuti Yesu mfumu ya Ayuda. Ndi alembi ndi Afarisi adati no, musalembe choncho, lembani kuti yekha nkadzenena kuti mfumu ya Ayuda. Ndi amvekere Pilato kuti ndalemba. Apa palibenso kufura. Palibenso zofurafura kuteku sitigula chofurira. Ndalemba. Alembi adakhumudwa, ena mwa Afarisi adakhumudwa, ena chipembedzo dzidabwereka alemberanji chonchi andi banthu ankawerenga chifukwa pamalo pamene padakhomedwa iye akuti pankadusa anthu ambiri ndi anthu ankawerenga kuti mfumu ya Ayuda. Yesu Nazarayo mfumu ya Ayuda. Tinadzona sabata yatha nde tinaonapo ife mau 7 amene Yesu adalankhula kumapeto taona ife sabata yatha zonsezi. Hallelujah. Dinati sali in order koma ni mau 7. Hallelujah. Eloi mau 7 kwatha mau 7. Yohani ona mai akwawa mau 7 amene Yesu adalankhula ali pa mtanda. Atate ndipereka mzimu wanga mau 7 iwe ndi ine lero tonse mparadizo mau akumapeto. Now adapereka mzimu wake adafa, adayikidwa m'manda. Ndikuchita chopaza mwana Mulungu monga mwa malonjezano zimene ekha adalonjeza mwana Mulungu adauka. Ndete ntiwerenge limodzi Yohane chapter number 20 tukuwerenga verse number 1 mpaka na verse number 9. Mawotsogolera Yesu auka kwa akufa. Ngani Mateyu adalemba Marikonso adalemba kani mene, Lukanso adalemba kani mene, kuleku mauthenga onsabwino adalemba zimenezi. Mateyu chapter number 28 adalemba, Marko chapter number 16 adalemba, ndi Luka 24 adalembanso kani mene. Tiwerenge limodzi verse number 1. Koma tsiku loyamba la Sabata anadza Mariya wa Magadala mamawa kusadayambe kucha kumanda, napeza mwala wachosedwa kumanda. Pomwepo anathamanga nadza kwa Simoni Petro
ndi kwa ophunzira wina amene Yesu ankamkonda kwambiri nanena nawo, anachotsa Ambuye kumanda, ndipo sitidziwa kumene adamuyika iye. Anatuluka tsono Petro ndi ophunzira winayo nali nkupita kumanda, koma anathamanga onse awiri pamodzi. Ndipo ophunzira winayo anathamanga naposa Petro, nayamba kufika kumanda, koma mmene anawerama chosuzumira adaona nsalu zabafuta zitakhala, komatu sadalowamo. Pamenepo anadzanso Simoni Petro ali nkutsata iye, nalowa m'manda, ndipo anaona nsalu zabafuta zitakhala ndi mulezo umene unali pamutu pake, wasakhala pamodzi nsalu zabafuta, koma wopindika padera pamalo pena. Verse 8. Pamenepo tsono analowanso ophunzira winayo amene anayamba kufika kumanda, ndipo adaona nakhulupirira. Verse omalizira. Pakuti kufikira pomwepo sanadziwa lemba lakuti ayenera iye kuuka kwa akufa. Chifukwa chake akuphunzirawo anachokanso kunka kwawo. Mayo. Hallelujah. Believer, kusuzumira. Okondedwa, Yesu wauka. Bible inena kuti mamawa mzimayi adalawirira, mamawa mzimayi adakumbukira, mamawa mzimayi sanagone mpaka nampempembe. Bible inena kuti kusanache. Amayi nonse muli bwanji? Kusanache Maria wa Magadala adalawira mamawa kupita kumanda. Mzimayi uyuyu amandidalitsa kwambiri. Mzimayi mamawa mzimayi amadziwika nkulawira. Mamawa mzimayi adalawirira kumanda, adapita kumanda, arafika kumanda. Mayi uyuyu according ni mene Yohana adalembera, Believer unena kuti adapeza kumanda kuja kuti mwala wachosedwa. Mayi uyu atangopeza kuti mwala wachosedwa, malemba unena kuti adathamanga mayi nkubwera kudzampeza Simoni Petro ndi ophunzira wina amene Yesu ankamkonda kwambiri. Tinakambana zimenezi Believer sabata yatha. Buku ya Yohani mukamva zoti ophunzira amene Yesu ankamkonda kwambiri, ndiye kuti Yohani akudzinena ekha chifukwa adalemba ndiyeyo. Mundimva kaya? Ndiye kuti ayike dzina lake kangoti wophunzira amene Yesu ankamkonda kwambiri. Ndiye tinaonanso ife chapter 18 akuti wophunzira amene adali wodziwika ndi mkulu wa nsembe adalowa limodzi ndi Yesu m'bwalo la milanduyo. Wodziwika ni nda Yohaniyo. Tilimodzi mwana munthu ukambadza Yohani Zebedayo, osati Yohani Mbatizi mwana wa Zakariya. Ayi, wophunzira amene Yesu ankamkonda kwambiri ndi Yohani mwana wa Zebedayo. Uja amene adasiya makoka uja, adasiya chingalawa uja, na ntsata Yesu kuchokera ku nyanja. Believer, Maria atabwera adapeza anthu awiriwa. Adampeza Simoni, adampeza Yohani. Malemba anena kuti aramva wophunzira amene Yesu ankamkonda kwambiri pamodzi ndi Simoni Petro. Anthu ajati adasiya zonse ndi kuthamanga kwambiri wakumanda. Akuti onsewo adayamba limodzi liwiro kuthamanga kwambiri wakumanda. Believer, zimafunika uthamanga idzi. Ukangomva message thamanga. Padzadza mbiri kudziko ochedwa, padzadza mbiri kudziko amantha. Anyamatawo amantha adalibe, atauzidwa kuti Yesu kumanda kulibe, atanena Mariya kuti mwala auchosa. Anyamatawo atamverani akuti adasiya china chilichonse nathamanga liwiro kumanda. Hallelujah.
mene manda mumaopyela mudzwali panthu ena sangalowe okha mmanda amaopamo dzimitengo amaopamo ena kuopa afiti amaopamo ena kuopa mizimu dzimanda dzina dzili ni mizimu yakufa mizimu yokuopsesa koma Petro ndi Yohane adathamangira kumanda ndi malemba unena kuti wophunzira amene Yesu ankankonda kwambiri adathamanga kupambana Petro kuthamanga kumusiya Petro. Ine ndimaganiza kuti mwina pafupifupi 2 kilometers Yohane ali patsogolo biliva. Yohane amathamanga kwambiri kuposa Petro. Mwina nkutheka Petroyi adali m'mimba yayikulu, mwina nkutheka Petroyi adali onenepa, mwina nkutheka Petroyi adali mulesi pakuthamanga, koma kuti Yohane adathamanga kumpambana Petro, kuthamanga mpaka nakafika kumanda koma osalowa. Atafika kumanda panja pamanda amachita chosuzumira, panja pamanda amachita choyang'anira patali, panja pamanda sakulowa. Yohane angosuzumira akundikirira Petro. Baibulo ikunena kuti adakhala panja pamanda chochita kusuzumira pa nthawi. Petro atafika sadachita chosuzumira. Petro atangofika adangolowa m'manda mokwe. Atafika m'manda mo Petro manja ake pamene padayikidwa Yesu mpaka nekukagwira nsalu. Petro akugwiragwira, Petro akuzungulira, Petro akupondaponda nkati. Petro sakuopa kulowa. Petro adalowa m'manda. Petro sakuchita mantha. Petro ali m'manda, manja ake akugwira. Palibepo Yesu, palibepo pano Yesu, palibe pano Yesu. Akuri anaona kuti Petro ali bwinobwino mkati muja mpamene Yohane amalowa mbuyo mwa alendo. Lowa Yohane malemba verse number 8 atangolowa ati mpamene adadziwa, atangolowa akuti mpamene adakhulupirira. Bilifa tikamawerenga ena somamvesera verse number 8 pamene kuti pomwepo analowanso ophunzira wina amene adayamba kufika kumanda, ndipo anaona 1. Number 2, anakhulupirira. Bilifa tikukambira na mzimu osuzumira. Mzimu osuzumira siwabwino. Mzimu osuzumira ndi wamanda. Mzimu osuzumira ndi vuto. Bilifa kusuzumira ndi vuto. Munthu adafika poyamba ndi yeyi kwa masala wankati kusuzumira. Tili mwadzibana Mulungu chidampangisa kusuzumira ncha mkulu uyu ngwa mantha kwambiri ngakhala kudzichemera kuti Yesu ankankonda. Mantha uyu mkati mwa chimuleni mafunso ambiri ali kuti antenga ndani, mwina pali wina amuba ali ndi dzibwa nje momo ine kungulowa adzango ndikhapa adzango ndithedzemula basi mangokhala kunja kwa manda kumachita kusuzumira. Bilifa munthu amene akusuzumira kodi angaonesa nkari? Munthu amene akusuzumira kodi angadziwe zonse za nkari? Munthu amene akusuzumira kodi angapereke ripoti yokwanira? Munthu amene akusuzumira osuzumirayi angaone. Ndimafuna kuti muyerekeze wina wache mwamtuma nyumba titapita ukanditengere nyumbamu mbale ndiye iyeyi malomolo wa nyumbamu asuzumira ndi pawindo, asuzumira ndi pakhomo. Kodi aona? Pita ukatenge nyumbamu masipuni akhoza kukuwuzani kuti masipuni palibe facha sadalowe auchita chosuzumira. Verse 8 akunena kuti atalowa mkuluyi choyambirira adaona. Number 2 adakhulupirira. Ndekuti pamene adali panja paja chosuzumira sadali kuona. Pamene adali panja paja chochita chosuzumira sadali kukhulupirira. Mawu onse amene adalankhula Mariya Magadala iyeyi sadali kukhulupirira. Zimene Petro ankalankhula ali mkati iyeyi sadali kukhulupirira. Koma arangolowa Bilifa arangolowa Yohane arangolowa mtumiki arangolowa kuti adaona. Ndimafuna ndinene ku dziko langa
padzadza mabhilivha ambiri amzimu osuzumira, mabhilivha ambiri okhala ngati Yohane, mabhilivha ambiri amene sakulowabe, mabhilivha ambiri amene angosuzumira. Ndimafuna ndiliza phalere, chikhristu chosuzumira sumaona, chikhristu chosuzumira sumakhulupirira, chikhristu chosuzumira umakhala ulibe message, umakhala ulibe choona. Chikhristu chosuzumira chadzadza kwambiri, chadzadza mafellowship. Adabwera kale koma sakulowa. Haleluya. Ndikukampangiyena adabwera kale adangoyima panja pa chikhristu koma sakulowa mu chikhristu chenichenicho. Ambiri ngosuzumira, ambiri ali panja akusuzumira ku chikhristu, ambiri ali panja sakuona bwinobwino za mkati, ambiri ali panja endi sakukhulupirira. Nchifukwa chache akadwalanso amanyadzi mankhwala amatemera mphini. Why? Wasuzumira bhiliva sakhulupirira, wasuzumira bhiliva samaona, wasuzumira bhiliva ngokayikisa, wasuzumira bhiliva sangapereka ripoti yokwana, wasuzumira bhiliva ndikuti wasuzumira. Kodi mukudziwa munthu amene ali kusuzumira amakhala nthawi imeneyo akuona mbali zonse. Mondimva akamayang'ana mkati amaona saidi ina pang'ono ya mkati, akamayang'ana kunja amaonanso saidi ina ya kunja pang'ono. Wasuzumira kulekwa dzadza ambiri amayi achigwirizano mu mpingo lero dzazimayi zongosuzumira, amayimba nawo kwaya angosuzumira chimene akuchiona mu chikhristu ndi kwayayo. Chifukwa thupi lonse lipanja amapangaso zonse za Satana kusuzumira. Angosuzumira uyu chimene akuchiona mkarimo ndi uniform, adangogula church uniform, adangosuzumira chimene achidziwa mchomwecho, sakudziwa zambiri za mkarimo, sakuona zambiri za chikhristu, zotsatira zake zambiri, amachita zachikunja. Wayi ngosuzumira uyu amamva kwambiri zakunja kuposa za mkati, amasamalitsa kwambiri zakunja kuposa za mkati. Padzadza ambiri oyima pa khomo pa manda, padzadza ambiri oyima pa windo pa chikhristu, padzadza ambiri wosuzumira, kusuzumira. Haleluya. Mudziwa wasuzumira amapanga kwambiri zapanja, za mkati sasamalisa, sakuona endi ndi manda. Ungaone kuchita kusuzumira mmanda. Bhiliva munthu ali panja kusuzumira kumanda angaone zonse. Mwelekeze manda anu aja muchito chosuzumira mungaone. Manda anzathu Ayuda munangosiyana ndi athu, koma kusuzumira ndi patali ungaone. Amene akuti zonse kwambiri magulupu ndi anthu osuzumira. Wasuzumira salenganawo mbali, wasuzumira sakhala serious, wasuzumira ndi aja amene amangopeseka angotumiza dzolaula, akugwedeza gulupu, anthu kumangompana. Wasuzumira akhoza khala adimini koma wasuzumira. Mundimva, akhoza kumpasa udindo pa gulupu koma mbalayi ngosuzumira uyu. Ampira dzadza maministry ongosuzumira. Wasuzumira sachedwa kuvula, wasuzumira sachedwa kutukwana, wasuzumira sakhazikika, wasuzumira ali pambiri. Wasuzumira amadziwika bwa samaona. Number 2, sakhulupirira. Sakhulupirira atangolowa Yohane mpamene adaona, atangolowa Yohane mpamene adakhulupirira. Inde. Haleluya. Enari kuchalichi kwathu tilipo ambiri koma osonkha ndi masonkha pang'ono, ndekuti osuzumira achuluka. Kachuluka amapanga zambiri zakunja osati za mkati, amapanga zambiri za diabo osati za Yesu, amasamalisa mizimu ya kwawo osati kusamalisa mzimu woyera, amasamalisa kwambiri milungu ya Atate wake osati mulungu Yesu, amasamalisa kwambiri za chipembedzo osati kusamalitsa za Chikhristu, za kuuka kwa akufa. Sasamala za Yesu, amasamala za gogo wake. Osuzumira. Osuzumira.
akapezeka pa grupu ya intercessor wosuzumira amakhoza kupembedzera chinthu koma sakuchikhulupirira kuti chikhoza kutheka. Wosuzumira pazifuka zoti samaona komanso samakhulupirira. Wosuzumira tikuyenda limodzi na Mulungu. Chinzimu ichi chadzadza mipingo ichi. Chinzimu chosuzumira chadzadza mipingo. Ena abusa mukuchitika phada mu mpingo. Tamverani amene mapanga phada ngosuzumira. Koma amene adalowa mu Chikhristu ndikupereka miyoyo yawo kwa Yesu, believer sapanga phada. Amadziwa chimene akuchita, amakhulupirira pa Yesu, amampembedza Mzimu ndi choonadi. Koma osuzumira samaona, osuzumira sakhulupirira. Nchifukwa chache amayesayesabe kuti akwezedwe apite kwa sing'anga. Wayi wasuzumira amakhulupirira mankhwala osati Yesu. Kusuzumira ndikukamba ndi angati amene ali pa khomo koma sakulowayi. Ndimafuna ndichite chakudandaulirani. Lowani mu Chikhristu. Lowani mukhale woyera mtima. Lowani musachita chosuzumira. Musachita chosuzumira. Chikhristu si uniform. Ukachita chosuzumira ndikuti umangoona uniform yokhayo. Chikhristu tamvera believer, tamvera. Chikhristu si udindo. Mundimva. Chikhristu si udindo. Koma ngati umangoyang'ana udindo wakhe fori uli panja uchita chosuzumira. Ukhoza khala pa mpingo wopanda udindo koma uli ndi Yesu ndikuti walowa. Ambiri ngosuzumira. Tili m'mabanja pano ndi azimayi osati kulowa kwenikweni m'banjamo koma angochita chosuzumira. Mkazi amene akusuzumira m'banja amazunza. Muli bwanji mabanja nonse. Kodi akazanu adalawazanizani m'banja kapena uchita chosuzumira. Mudziwa tikupangana ndi anthu amene ali nzibwenzikali. Idzi ndinatsompo ni kwa mpirizi. Mamuna osuzumira amazunza. Lero akukonda masa akukonda. Ukhoza mpanga hai kuti adzaone haya wako patadusa 6 days. Koma ringwa chikondi mudzafa cha kusuzumira. Akuyang'ana kodi nditenge uyu. Kodi ndikwatire uyu. Kodi ndipitirize uyu. Ati koma ndabala naye. Iyi ndabalanso kwina amene. Ndakulinga kuti arenge mkazi uja amene abala naye kuja uja kapena arenge iwe. Kuti kunkati mwache muli nkhondo. Wayi wasuzumira samaona. Wasuzumira sakhulupirira. Zotsatira zake azimayi ambiri kulira ndi zibambo zosuzumira. Azimayi ambiri asidwa zimimba ndi azibambo osuzumira. Azibambo ambiri believer athawa ana chifukwa cha mtima osuzumira. Endi mzimu osuzumira waononga zinthu. Muganiza akadakhani message yanje akadapanda kulowa Yohane. Akadanena njiku mudzuyu sipilingu chimene chonena chache. Akadangoti ndangona nsalu. Ndaona kuti amwina mwache ali mpalina kapena kuti ambisa kunkhalango kwina. Akadapanda kulowa message yake kadavuta kwa mpiri mkuluyi chifukwa chakuti akadakhala osaona komanso osakhulupirira. Moti zimene akadalankhula Petro akadatsutsana kokhawiriwa. Petro akadatana kuti wauka. Yohane akadakana kuti ayi ine ndali panja dzukoneka ngati mwina adali mpalina uyu sadaone. Kulaku ngati tikutsutsana tokha believer wasuzumira ndi olowa believer samayanjana amatsutsana. Ndikukamba ndi mtumiki nzanga amanena zina winanso chamanena zina. Wayi akapezeka atumiki awiri wina wolowa wina osuzumira. Believer mangogogodana paguwa uyakanena ichi uyakutsutsa ichi muzafa wasuzumira ndi olowa amasiyana malankhulidwe. Believer ndili mfunso kodi muli pa windo kapena mudalowa. Wasuzumira kuzunza kwa mpiri. Wasuzumira Easter imene sadapite kuna kuli kwaso. Haleluya. Ena mudali mmodzi mwanu ambuye alemekezeke. Koma ndikukamba ndi ena ali pa chipembedzo anzawo anyamuka apita iye sadapite iye. Mzimu osuzumira. Endi sakuona phindu apita ku msonkhano. Mzimu osuzumira. Ena nkasonkherana tikadye ku Easter isi tikagwisa ntchito ku Easter isi koma wasuzumira sadapereke nawe. Ena kuthandiza anthu ovutika ndi madzi wasuzumira sizikunkhudza olo. Tili madzana Mulungu olowa mkati amakhulupirira kupatsa kumadarisa. Olowa mkati amakhulupirira oyera mtima amathandizana. Olowa mkati amakhulupirira
pemphero imachita kwakukulu. Olo wankati amakhulupirira chuma chanipasa ndi yawe. Olo wankati amakhulupirira ndi amaona amathandiza amachijirika chifukwa cha olo wankati. Padzadza ambiri apakhomo amene sakuona zonse, akumva konsekonse. Aleluya, yamamva zopengaso zapanja amamva. Wasuzumira kuzunza. Magulupu mukuzunza lefuri ndipangeninso ni adi wasuzumira kuzunza. Programu iliyonse magulupu atsutse endisatenge nawo mbali. Wasuzumira kuzunza. Anzaja kusonkha yesa kusonkha. Wasuzumira kuzunza. Ali pabanja koma magonedwanso. Wasuzumira kuzunza. Ali pa mpingo sapanga nawo za mpingo. Anthu osuzumira. Bilifa padzadza osuzumira. Mulungu atithandize kuti chinzimu chosuzumirachi chichoke. Ndi pemphero langa kuti usakhale osuzumira koma dzulo wankati. Usakhale wapawindo. Usakhale osuzumira. Usakhale osuzumira. Atate ndikupemphera chinzimu chosuzumira chisapezeke mwa ana anu. M'dzina la Yesu Khristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.